Bogi kei ena vuku na daru botiboti ni talolasa na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki. Au sa bau dege ca sara ga ena bogi vinaka nikua. E vakabula tale vei kemuni kece sara ni sema tiko mai qo ka na Viti FM Facebook Live. Bula vinaka vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai ena Viti FM 92.2 FM ena bogi vinaka nikua. Ia, daru na vakavinavinaka tiko vei Punjas, ena vuku ni nona veitokoni tu vei kedaru ena vuku na daru botiboti, daru veiwali tu ga ena bogi vinaka nikua. Rogoca, rogoca. Kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia, toka tu na veisemati ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi kei iko na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai ni tavi cava ga o qarava toka qori ena vuku ni nomu yadra bogi ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na veiwekani ni sema voli mai na live stream ni Viti FM. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani. Ini Sagoa, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale tu ga vei iratou na vuvale mai Vaturova, Vaturomulo, Vaturova. Au na vakabula tale kina vei kemudou kece sara na vuvale na Tusoqo family, Sasare family, ratou na veitamani mai Vunivau. Mai Bright Street, Raiwaqa, vakabibi ni rau Matu Saqo, ratou qoka. O Tua Morrison, Kaucava vata kei Tima, 638 Cordelia Drive, Sonoma Avenue, Santa Rosa. Bula vinaka, vinaka vakalevu kena digitaki tu na biau livaliva ni Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Kaju. Draiva bogi tu qo na yasana Nabua ena vuku ni veiqaravi baleti ena vuku ni taxi. Bula vinaka ena bogi vinaka nikua, vaka tale kina vei Asaeli Tamani Tokula na Saroa. Kei Tuksa Levula, dou bula vinaka Wex. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Ia, vaka tale kina na vakabula tale vei Mere Ilisoni. Neta Vabuke, bula vinaka, vaka tale kina vei tinai Gavidi. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai Cunningham ena bogi vinaka edaidai. Vaka tale kina na vakabula tiko ni vei Lawalawa, ratou sema tiko mai ena bogi vinaka nikua ena vuku ni yadra bogi vei Sima Galala Vanua, o FJ Kaususu kei Ini Sagoa, ratou sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM. Ia vei kemuni kece na veiwekani, dua qo na italanoa me baleta ga e dua ga na turaga mai Vanua Levu. Au sa na talanoataki Vanua Levu toka ga, e. Baleta ni sa qai serevutaki oti mada ga e dua na marama ni Gau. Ia, au sa na talanoataki Vanua Levu mada ga me ra ni fea ena bogi vinaka nikua. Na cauravou qo ka se bera vakadua o koya ni se bera vakadua ni se bau vodoka e dua na waqa. Vodoka dua na waqa se me bau lele mada ga mai, me lako mai Koroturaga Levu e Suva se me gade mai Viti Levu. Ena dua na gauna sa nakinaki na cauravou qo ka me sa gade tu mada mai Viti Levu. Qai vodo mai o koya na waqa mai Savusavu, e. Me da kila vinaka ni vodo mai na waqa i Savusavu, e dau via toro toka me vica vata na aua me qai dau tadu ni lakolako i na siti levu e Suva. Ia ni kele mai na waqa na kele sara ga mai Walu Bay. Qai vodo toka mai o koya, qai vodo toka mai vata kei ira na lala mai Vanua Levu. Sa biubiu mai na waqa i Savusavu, sa qai biubiu ga na waqa sara tale, sa tarai cauravou qo ka e dua na via moce levu. Nona moce tu mai qo o koya sa tadra sara tu ga mai ni sa gole tu o koya i Niusiladi. Nona vakasama taucoko sa o Niusiladi tu ni sa gole tu kina, nona tadra, e. Tadra toka mai na cauravou qo ka, tadra toka mai na cauravou qo ka. Mani qai kidacala na cauravou qo ka me kidacala vakasauri ni nodratou vakayadrati koya vakakou o ratou na kai Vanua Levu qo ka ni sa kele na waqa e Walu Bay. O koya nona yadra cake ga mai vaqo me vaka ga ni se tadra tiko ni sa lako Niusiladi, qai raica o koya na dui rokoroko ni cila me vaka ratou sa kele tu mai ni yakavi e Suva. Raica o koya na veimataqali roka ni cila e Suva. Sa sega ni bera sara ga o koya, hupu! Mai vei e? Ia o Niusiladi. A sega ni bera ratou na cauravou ni Udu Point ratou dabe tu ko i muri. A maqani mai Niusiladi ina. Ina na sovasova ni benu mai Lami. Sa maqa vura qo Niusiladi ina, ina na sovasova ni benu sara ga mai Lami. Ei, Nemas Dautei, bula vinaka, cauravou ga ni Bua. Hei! Na Nanuma cauravou ni sa kele na waqa me sa kele Niusiladi ena vuku ni nona tadra, sega ni kila o koya ni waqa ya e kele tu i la mai Walu Bay. Qai raici vababa o koya, qai raica tu o koya na cina na dui roka kei Suva. Qai nanuma o koya Niusiladi, i vei qori? Qo Niusiladi, a maqani mai Niusiladi ina. I ina na sovesove ni benu mai Lami. Bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani.